Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑвашра эконом-класлӑ ҫурт-йӗр калӑпӑшӗ 48% ӳсмелле. Ипотека процентне те чакарма шутлаҫҫӗ. Правительство пуҫлӑхӗ Вӑрнарпа Йӗпреҫ районӗсен ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Шупашкар пуҫлӑхӗ урама тухса хула ҫыннисене юрату кунӗпе саламларӗ. Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ирттерме еплерех хатӗрленнине сӳтсе явмашкӑн регионсен ертӳҫисемпе селектор канашлӑвӗ йӗркелерӗ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов хутшӑнчӗҫ. Дмитрий Медведев канашлӑва Раҫҫейӗн мӗнпур регионне йыхравланӑ. Унпа тӳрремӗнех ҫыхӑнӑва Дагестан, Ленинград, Липецк, Томск тата Сахалин тӑрӑхӗсем тухрӗҫ. Калаҫӑва Ольга Голодец вице-премьерпа Дмитрий Ливанов вӗренӳ министрӗ хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен хальхинче тӳрӗ калаҫӑва хутшӑнса отчетпа тухмарӗ пулсан та, ыйтнӑ пулсан пирӗн те каламалли пурччӗ паллах, тет вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов. Кӑҫалхи экзаменсене те пӗлтӗрхи пекех лайӑх ирттерессе шанатпӑр. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ тепӗр ҫӗнӗ япала хатӗрлетпӗр. Телефонсемпе усӑ курас хӑрушлӑх пысӑк пулни пирки шкулсенче ҫак телефонсемпе усӑ курмалла мар меслетсем палӑртса хунӑ. Ҫӗнӗлӗхсем чӑнах та пур. Пӗлтӗрхи ҫулпа танлаштарсан техникум вӗренсе пӗтерекенсем валли тата ытти ҫулсем маларах вӗренсе пӗтернӗ ачасем валли ҫак экзаменсене маларах ирттереҫҫӗ, ҫулла мар, ытти ачасемпе пӗрле тата ытти малти сроксене палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр, ку ҫӗнӗлӗх вӗренсе тухакансем патне, иртнӗ ҫул вӗренсе тухнӑ ачасем патне йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратмаҫҫӗ тесе шанатпӑр. Чӑваш Республикинчи ҫитес виҫӗ ҫулта экономикӑна йӗркеллӗ аталантармалли тата социаллӑ тӑнӑҫлӑха тивӗҫтермелли план ҫирӗплетнӗ. Ун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Тӗнчери экономика тата финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру ҫакнашкал план хатӗрлемешкӗн хистенӗ. Раҫҫей правительстви сӗннӗ методикӑна та шута илнӗ. Сӑмах чи малтанах пирӗн халӑх хуҫалӑхӗн тытӑмне тата бизнеса патшалӑх хӳтлӗхӗ парасси, ютран кӳрекен таварсене хамӑрӑннисемпе ылмаштарасси, ӗҫ ҫыннисене кризисра пулӑшасси пирки пырать. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин республика Пуҫлӑхӗн Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне тӗпе хурса пурнӑҫламалли тӗллевсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Вӑл ытларах ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсене пырса тивет-ҫке-ха. Ялти ҫулсене йӗркене кӗртмешкӗн тата ҫӗнӗрен сармашкӑн республика бюджетӗнчен 157 миллион тенкӗ укҫа уйӑрни пирки транспорт министрӗ Владимир Филиппов каларӗ. Ҫӗнӗ ҫулсене ял хуҫалӑх продукцине тирпейлекен предприятисем патне ҫитме те сараҫҫӗ кӑҫал. Республикӑн ҫурт-йӗр строительствине тата коммуналлӑ хуҫалӑх сферине аталантарасси ҫинчен калакан программине улшӑнусем кӗртрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн эконом-класлӑ ҫурт-йӗр виҫи 48% таран ӳсмелле, ҫавнашкаллине 415 пин тӑваткӑл метртан кая мар ҫӗклемелле. Ипотека процентне ҫынсем валли 13 таран чакарма шутлаҫҫӗ. Михаил Игнатьев хваттер илме пая кӗртекен строительство организацисене тӗрӗслесех тӑма ыйтрӗ. Республикӑри районсем экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫула тӗллевсем лартаҫҫӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Вӑрнарпа Йӗпреҫ тӑрӑхӗсенче пулчӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Вӑрнарсем 2014 ҫул ӑнӑҫлӑ вӗҫленнине палӑртрӗҫ. Район уйрӑмах промышленность производствинче пысӑк ӳсӗмсем тунӑ. 2013 ҫулпа танлаштарсан 15% ытларах. Август фирмӑпа Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ промышленность продукцине 78% нумайрах кӑларнӑ. Аш-какай комбиначӗпе типӗ сӗт завочӗ те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Продукци калӑпӑшне 20 процента яхӑн ӳстернӗ. Вӑрнар районӗ ҫулсерен капӑрланса пырать. Кунта социаллӑ объектсем хута кайнине те палӑртмалла. Ҫӗр – пирӗн пуянлӑх. Унпа тӗрӗс те пӗлсе усӑ курсан лайӑх тухӑҫ пухса илме пулать. Тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене 48 пин тонна ҫапса илнӗ. Вӑрнарсем ҫак кӑтартусемпе республикипе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Районта пурӑнакансем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене премьер-министра тӳрремӗнех пачӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнче ӗҫлекен специалистсем ҫитмеҫҫӗ-мӗн. Паянхи куна районта ҫак тытӑмра ҫирӗме яхӑн ваканси. Иван Моторин вӗренӳ заведенийӗсенчен вӗренсе тухакансемпе пуҫаруллӑрах ӗҫлемеллине каларӗ. Ларура шкул ачисене ӗҫе юратма хӑнӑхтарасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Вот мӗнле те пулин шкул ачине ӗҫлеттермелли решени. Если паян ӗҫлеттермесен атьсене, ыран ӗҫлемест. А тепӗр кун ҫултан ӗҫ хушӑ пулать. Эпир хамӑр та вот мӗн пӗчӗкрен шкула кайма пуҫличчен, наверное, ҫӗр ҫинче килте ӗҫлесе ӳснӗ. Но паянхи законсем мӗнле шкул ачисене ӗҫлеттерме пуҫлатпӑр, ҫавӑн пек прокурорсем килсе сразу мӗн ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Так ведь? Но кӑна, кӑна илтрӗмӗр, кӑна йышӑнмалла закон, федеральный закон пулмалла. Давайте эпир шутласа папӑр, емелле ҫак инициативӑпа законпа тухса именно шкул ачисене хотя бы пӗр 16 ҫул тултарнисене производственсем ӗҫлемелли ҫинчен калаҫатпӑр. Экономикӑри тата социаллӑ пурнӑҫри пӗтӗмлетӳсене тунӑ май республикӑн экономика министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Инна Антонова районти предпринимательсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе анлӑрах усӑ курма сӗнӳ пачӗ. Ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Алексей Самаркин ҫӗрулми туса илессипе тата мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетессипе тӑрӑшса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин вӑрнарсене 2015 ҫулта ача сачӗпе каток туса пӗтерес, ҫутҫанталӑк газӗшӗн парӑмсене чакарас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Республикӑра граждансене авариллӗ ҫуртсенчен куҫармалли программа пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Йӗпреҫ районӗнче 39 ҫемьене хӑтлӑ та ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал тата 41 ҫемьене ҫӗнӗ хваттерсене куҫарма палӑртнӑ. Ҫын чирлесен пӗрремӗш пулӑшу пани питӗ вырӑнлӑ. Юлашки ҫулсенче Йӗпреҫ районӗнчи ялсенче ҫӗнӗ модульлӗ фельдшерпа акушер пункчӗсем хута кайнине те палӑртмалла. Ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхӗ чылай лайӑхланнӑ. Экономикӑри ӳсӗмсем савӑнтараҫҫӗ. Районта пурӗ 798 миллион тенкӗлӗх инвестици явӑҫтарнӑ. Ларура Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Алексей Самаркин йӗпреҫсене мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетес енӗпе ӳсӗм самаях чакнине палӑртрӗ. Районта агропромышленноҫ предприятийӗн аталанӑвӗ проектпа тӑватӑ предприяти ӗҫлет. Анчах та вӗсем элитлӑ вӑрлӑхсем лартмаҫҫӗ, ҫӗрсене ҫителӗклӗ минераллӑ удобрени парас енӗпе япӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин асӑрхаттарусемпе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Премьер палӑртнӑ тӑрӑх, экономикӑра хуҫаланакан кризис ял хуҫалӑх производителӗсене ҫирӗп аталанма май парать. Кунпа вара усӑ курса юлмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Чӑваш Ен Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленет. 70 ҫулхи юбилее чыслӑн кӗтсе илес енӗпе тумалли ӗҫсене Правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Уяв яланхи пекех мероприятисемпе пуян пулмалла. Паллах, пӗрремӗш вырӑнта вӑрҫӑ ветеранӗсемпе ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ҫынсем. Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов паян вӗсем хулара 6,5 ҫурра яхӑн пурӑннине аса илтерчӗ. Ҫӗнтерӳ юбилейӗ нумайлӑха халӑх асӗнче юлтӑр тесе темӗн тӗрлӗ мероприяти палӑртнӑ. Ҫурт-йӗр, йӑла ыйтӑвӗсене те тимлӗхрен кӑлармалла мар паллах. Ҫу уйӑхӗччен 32 хваттер юсамалла. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Егорович Васильев Ҫӗнтерӳ кунӗн тӗп мероприятийӗсем Шупашкарта иртнӗ май кунта ӑна уйрӑмах тӗплӗ хатӗрлемеллине астутарчӗ. Яланхи пекех кӑҫал та ҫар парачӗ пулмалла. Строя пин ҫынна яхӑнах тӑмалла. Унта 52 ҫар автотехникине кӑларасшӑн. Наци телевидени парада уҫӑ эфирта кӑтартма палӑртать. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче ӗҫлекен кашни тухтӑр ҫулталӑкне 300 ытла операци тӑвать. Виҫӗ-тӑватӑ ҫул каялла операци вӑтамран икӗ сехет ытла пынӑ. Пӗлтӗр пӗр сехетран чакарнӑ. Эппин тата ытларах ҫынна йышӑнма майсем пур. Людмила Самсонова кӗркунне мӑнукне авлантарма ӗмӗтленет. Туйра ура хуҫса ташлӑп тет вӑл. Темиҫе кун каялла чӗркуҫҫине операци тунине ӗненме те йывӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев больницӑна килнине пӗлсен ӑна кӗтме коридорах тухрӗ вӑл. Михаил Игнатьева кунти тухтӑрсем ырӑ чӗреллӗ те ылтӑн алӑллӑ пулнине каласа парать. Хӗрарӑм кунта иккӗмӗш хут килнӗ. Тӑван хулинче Хусанта та кун пек операцисем тӑваҫҫӗ пулин те тепӗр чӗркуҫҫине те Шупашкартах сиплеме шутланӑ. Сӑмах май, пациентсен 80 проценчӗ ытти регионтан. Анчах ҫакӑ хамӑр тӑрӑхри пациентсене хапӑл маррине пӗлтермест. Чӑваш Енре операцисене черет пысӑках мар. Кунне 27 операци тӑваҫҫӗ кунта. Ҫичӗ-сакӑр кунтан киле яраҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫичӗ пине яхӑн ҫынна сипленӗ. Ытларахӑшӗ йывӑр йышши операцисем тутарма килет. Тухтӑрсен шучӗпе операцисем хыҫҫӑнхи инфекцисене сиплеме уйрӑмах йывӑр. Кун пек тӗслӗхсем больницӑра унччен те сахал пулнӑ. Пӗлтӗр тата та чакнӑ. Лаборатори хута яни пулӑшнӑ. 600 тӗрлӗ анализ тӑваҫҫӗ кунта. Ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑран ӗҫ ансат. Анализатор пирӗн анализсене икӗ хут хӑвӑртрах тума май парать. Алӑпа ӗҫленӗ пулсан эпир ӑна эрне кӗтме пултараттӑмӑр ҫак анализсен результачӗсене. Анализаторсем урлӑ пирӗн результатсем суткаранах паллӑ пулаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ 500 пин тӗрӗслев ирттернӗ. Центрта сипленекеннисенне ҫеҫ мар, ытти больницӑсенче анализ параканнисенне те йышӑнаҫҫӗ. Республикӑра 600 ытла ача ДЦПпа аптӑрать. 70 проценчӗ ҫак центрта сипленнӗ. Лӑкамат ачасен мышцисене ҫирӗплетме пулӑшать. Пӗчӗккисем ҫак сиплеве вӑйӑ пек ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та травматологи центрӗнче пӗлтӗрхи чухлех операци тума палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе кунта усӑ куракан протезсемпе инструментсене ют ҫӗршывсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Кӑҫал Раҫҫей Правительстви пулӑшнипе. Шупашкарта ортопединче усӑ куракан инструментсемпе протезсем кӑларакан завод хута кайӗ. Ун чухне операци хакне доллар улшӑнӑвӗ витӗм кӳреймӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Пирӗн Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗ тахҫан Раҫҫейпе хӑйӗн хӑвачӗпе кӗрлесе тӑнӑ. Вӑл кӑларнӑ продукцие тӗнчипех пӗлнӗ. Анчах темиҫе ҫул каялла ӑна хапсӑнчӑк ҫынсем ярса илсе пӗтернӗ. Чӑваш Енре хӑйӗн пӳтсӗрлӗхӗпе палӑрнӑ савӑ компани килсен Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗн мухтавлӑ кун-ҫулӗ вӗҫленнӗ те ӗнтӗ. Малтан мускавсем ӑна ҫӗнетнӗ пек туса хӑватсене чакарнӑ, кайран вара продукци кӑларассине те тӗп тунӑ. Предприятире уҫса тултарнӑ пӗчӗк фирмӑсем тупӑша урӑх ҫӗрелле ярӑнтарнӑ. 2009 ҫулта вара панкрута кӑларнӑ. Республикӑна Михаил Игнатьев ертсе пыма тытӑнсан тинех пир-авӑр комбинатне ҫаратнӑ ҫынсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пуҫланӑ. Экс-менеджерсене тӗрмене ӑсатнӑ. Пӗлтӗр савӑ хуҫисене Дмитрий Романцовпа Никита Колесникова явап тыттарса вӗсенчен 3 миллиард тенкӗлӗх ытла укҫа шыраса илтермелле тунӑ. Халӗ вӗсем тарса ҫӳреҫҫӗ. Паян мускавсем ҫаратса хӑварнӑ никӗс ҫинче республика пуҫлӑхӗсем тӑрӑшнипе чӑлхапа трикотаж фабрикине ура ҫине тӑратаҫҫӗ. Унта 800 ҫын ытла ӗҫлет паян. Ҫӗнӗ йышши хальхи тумтир кӑларассине йӗркеленӗ. Вата фабрики ураланать акӑ. Патшалӑх стандарчӗ ыйтакан пахалӑхлӑ продукци ҫӗлеҫҫӗ кунта. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр производство калӑпӑшне те ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарта часах чи тирпейлӗ ҫурт суйласа илӗҫ. Тӗп хуламӑрта нумай хваттерлӗ ҫуртсен хушшинче ирттерекен йӑлана кӗнӗ конкурс пуҫланчӗ. Хваттер хӑтлӑхӗ алӑк умӗнчен те мар, подъездран та мар, картишӗнчен пуҫланмалла тесе шутлаҫҫӗ Шупашкарти чи тирпейлӗ ҫурт конкурса пуҫаракансем. Малтан тупӑшу хулари районсен шайӗнче иртӗ. Унта ҫӗнтернисем вара кайран хула финалне тухаҫҫӗ. Конкурс комиссийӗнче хула администрацийӗн, МЧСӑн, ҫурт-йӗр инспекцийӗн, Роспотребнадзорӑн елчисем. Кӑҫал та конкурса хутшӑнакансене виҫӗ номинаципе хаклаҫҫӗ. Туса лартнӑранпа 5 ҫул иртмен ҫурт, улттӑран тытӑнса 15 ҫулччен тата 16-ран иртни. Ҫӗнтерӳҫӗ ҫуртсем ҫине чи тирпейлӗ ҫурт табличка ҫакса хурӗҫ. Конкурса пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнче халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекенсемпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Нарӑсӑн 14-мӗшӗнче тӗнчипех юратакансен кунне уявлаҫҫӗ. Шупашкарта ҫак ятпа «Хула сана юратать» акци иртет. Унта тӗп хула мэрӗ Леонид Черкесов та хутшӑнчӗ. Ҫак акци ҫулленех иртет. Республика тӳремне волонтерсемпе студентсем, ҫамрӑксен организацисен хастарӗсем тухаҫҫӗ. Иртсе пыракансене открыткӑсем валеҫеҫҫӗ. Кашни открытка хӑйне евӗр. Вӗсене хулари шкулсенче вӗренекен пултаруллӑ ачасем алӑ вӗҫҫӗн хатӗрленӗ. Салам хучӗсене Леонид Черкесов салатрӗ. Хула мэрӗ Шупашкарта пурӑнакансене уявпа саламларӗ. Шупашкар, эпӗ сана юрататӑп. Хула сире юратать акци 2 кун пулать. Ҫын нумай пуҫтарӑнакан вырӑнта, вӗренӳ ҫурчӗсенче флаерсем салатаҫҫӗ. Унпа вара тӗрлӗ лавккара йӳнӗ хакпа тавар туянма пулать. Кафене кайма юрать, ташлама кайма юрать тоже. Унта пӗр 15 ытла акци, тӗрлӗ акци. Нумайрах ӳсеҫҫӗ ҫулсерен ҫак акцие? Ҫулран та ҫулран ҫын нумайрах пуҫтарӑнать. Студентсем те килеҫҫӗ, ачасем те пыраҫҫӗ. Юрату тӗлӗнмелле пысӑк туйӑм. Хӗре е каччӑна ҫеҫ мар, тӗнчери мӗнпур ҫынна та юратма пулать. Площаде пухӑннисем те хӑйсен туйӑмӗсем пирки пӗлтерчӗҫ. Атте-анне, эп сире юрататӑп. Мария, эп са питӗ юрататӑп, хӗрӗм. Папа, эпӗ сана питӗ юрататӑп. Пирӗн университетра вӗренекенсене, вӗрентекенсене тата пӗтӗм Шупашкарта пурӑнакан ҫынсене ҫак уяв ячӗпе саламлатӑп. Пӗр-пӗрне юратӑр, парнесем парнелӗр, пурне те уяв ячӗпе, пурне те юрататӑп. Ура! Шупашкар, эпир сана юрататпӑр! Эсир те, кураканӑмӑрсем, юратнӑ ҫыннӑрсене саламлама ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов. Мӗне ҫакӑн пек кӑмӑллӑ хыпарпа эпир паян йӑлӑрӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗн вара канмалли кунсем лайӑх ирттермелле пултӑр. Чипер юлӑр, эфирта тепре пуличчен.